Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali ya guys. Kali ini saya mau coba tes akurasi Java Maddox lagi ya. Java Maddox Tactical. Ini tampilan unitnya ya. Java Maddox Tactical. Sedikit saya jelaskan spesifikasinya ya. Dari depan ya, ini peredamnya udah 38 panjang 12 cm, terus laras panjangnya ini 55 cm ya, BD99 seperti biasa, udah support slug alur 6, terus robong pipa karbon asli ini ya, tabung 500 cc OD60, terus sudah tersetting regulator di output 1900 ya. Hand grip biasa nih ya, standar, sama popor belakang, popor model cangkul ya. Ini menggunakan teleskop vektor Taurus ya. Saya coba mau tes akurasi di jarak kurang lebih itu 50 meter ya, di pohon itu ya, pohon sana tuh. Ini menggunakan Mipenz BST MK13 Grand. Langsung saja kita coba ya. Kita coba 10 kali tembakan. Kita pasang dulu mount camnya ya. Oke. Langsung saja kita coba ya. Targetnya itu titik hitam, titik di pohon itu ya. Nggak saya ukur sampai pakai rangefinder karena error rangefindernya. Tembakan pertama, so ya, anginnya lumayan kenceng soalnya ini. Kedua, lagi tembakan ketiga, lagi tembakan keempat, lagi ya, droping rapat, angin begitu kencang guys ini guys. Ini ya, slug 13 grand masih cukup lumayan untuk menembus angin ini. Bahan kelima ya, masuk lagi, tembakan keenam, masuk lagi, tembakan ketujuh, masuk, 8. Wah, istimewa ya guys, mantap ini akurasinya. 9. Wah, mantap di 50 meter, bagus di angin yang cukup kenceng ini. Bahan terakhir ya, wah istimewa guys, itu ya droppingnya guys, di 50 meteran itu, angin yang cukup kencang masih bisa nembus ini, akurasinya grouping rapat itu ya, mantap ini akurasinya ya. Laras 55 cm, alur 6, BD99 ya, output 1900 unit, Java Maddox Tactical. Langsung saja kita OTW kan ke Kalimantan ini ya. Ya mungkin cukup sekian video dari saya kali ini ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sehat dari Sniper Jeli.